Akitata akimama ndumba yo matoko mono wenu mwana nleke nkundi ntekolombokelelo mnazina dia amadi ya masamba manga sengenena ngizikulu natina unsamu wanzo andongo kelo alusansu lwa Kongo enzo yoyo yinina vanambanza ya Kongo kuna belo kya ntsongo munanzila ya makalu ya misao katolika vanambela asikola Oscar Sampaio Wabuza ivanambela inina enzo yoyo ya ndongo kelo alusansu lwa Kongo idinavo ndumba toko mwana ngudi se yeno untono lubakamene vanavata diambanza Kongo luenda mpasivo lwa zaya enzo ya ndongo kelo alusansu lwa Kongo munanzila ya makalu misao katolika enzo ya nomba kia nsambwadia ovo numero 7 kaza numero 7 yikuwa kuna kikilukuta longelwa elusansu lwa yeto a Kongo yekinkuluketo maonto no matadidi mayeto a Kongo gyantikela unandinga yelusansu lweto yikuwa kuna lulendi kwenda longokela kwembe batadidi ntela ko wakala ngudi wakala se voku zaidi kikilu ndinge toko vokuze olusansu lwetoko okwa kuna yikuwa kuna kuzibuilu enzo ya ndongo kelo alusansu lwa Kongo idinavo yenwa ontono luendo kwa kuna mpasivo twa zangula ovo twa vatumuna kaka ekinkuluketo yelusansu lweto yendingeto aki Kongo idinavo kwa yeto aontono makanda maontono makongo tutamuanga entsango voluwa entsango ezazi ya nzo ya ndongo kelo alusansu lwa Kongo idinavo yevena ye ndumba ye matoko ye imbanambana yuutukidi vana mbanza Kongo kanti eki Kongo kabazeki ofovako eki Kongo kebeta lenda kyo sonekako eki Kongo kebeta lenda kyo gyantikako bafoko la kyompe muna ndinge tokaka ya Kikongo idinavo luenda kikiloko akuna kunanzo ya ndongo kelo alusansu lwa Kongo kuna belo kya ntsongo muna nzila makalu ya misao katolika vanambela ya sikola ya Oscar Sampaio Wabuzwa ivava na kikilu yinina enzo yoyo ya ndongo kelo yinina yenomba kya tsambwadia ovo numero 7 muna kimputulukezo idinavo kwa yeno ontono lunava na mbanza ya Kongo kelumoni wongako kelumoni ntsoniko olongoka ke kukalanga ntelako olongoka mpe ke basolele kwa ukovo nkento vo yakala kaka koncho muntu omwenevo longoka kwa nikazolele longoka olusansu lweto yekinkuluketo kwa kunanzo ya ndongo kelo alusansu lwa Kongo ifulo kiambote munakwenda zaya olusansu lwa yeto Kongo luto masala yoyo.